A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic aac, mbuo yietc zungv se yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv aac, bun mbuo aengx duqv nzuonx daaih yiem naaiv. Hnamv jienv mbuo dauh dauh se yiem longx nyei. Ih hnoi mangc gaax mbuo oix gorngv taux deix ndau wuov, Zaangc Diex se benx za'gengh gamh nziex haic nyei mienh fai oc? Weic zuqc ziex dauh mienh mv bieqc hnyouv lungh Zaangc Diex hnamv mbuo, ninh mbuo kungx haiz gamh nziex hnangv. Se gorngv hnangv nor nor, zoux bun mbuo se haiz gamh nziex mbuo nyei Tin-Hungh. Naaiv se mv zeiz Ziouv oix bun mbuo hiuv duqv fai haiz hnangv nor nyei. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv oc. Ih zanc naaiv mbuo gorngv taux deix ndau wuov, mbuo haih zoux hoic mbuo ganh nyei nqorngv-famv, zoux hoic mbuo sin zaangc, aengx maaih yietc diuc se benx wuov bueix m'njormh nyei jauv. Se gorngv mbuo bueix m'njormh mv gaux, m'njormh mv ndo, fai m'njormh mv kuv nor, haih zoux bun mbuo butv cuotv ziex nyungc baengc nyei. Hnangv naaic bueix m'njormh nyei jauv za'gengh longc jienv oc. Mv baac haiz ziex dauh mienh gorngv bueix mv njormh, bueix nziouv yaac lungh mv njang, bueix hmuangx yaac haih yiem mv duqv mbu'ziex. Hnangv naaic mbuo hnyangx-jeiv gox deix nyei mienh nor, haih kouv deix. Maaih deix gorngv bueix taux ndaamv muonz jiex buo norm biei norm, nyie daaih ziouc naaic mv haih njormh. Mv hiuv gorngv mbuo mv haih njormh se laaix zuqc mbuo ganh hnyangx-jeiv camv liuz mv haih njormh, fai laaix zuqc mbuo maaih jauv bun mbuo hnamv camv. Maaih deix yietv nyie daaih zungv oix njormh gau, mv oix jiez sin. Mv baac jiez sin liuz da'nqaang bueix jienv mbuo nyei hnyouv jiez gorn zoux gong, hnamv taux fu'jueiv, hnamv taux gu'nguaaz-fun, hnamv taux mbuo buangh mv kang sic, aengx hnamv taux ziex nyungc jauv, zoux bun mbuo ziang naaic haiz bueix mv njormh, m'zing nzang mi'aqv. Hnamv taux naaiv aengx jangx taux wuov, jangx taux wuov aengx hnamv taux naaiv, hnamv mingh hnamv daaih, ziang naaic mv haih njormh. Nzueic qaqv njangx aqv, kouv gau njangx mbienv mingh mbienv daaih. Njangx taux maaih deix aav lamh yietc norm ziangh hoc fai ndaamv norm ziangh hoc, jiez gorn aengx haiz zemh mv zemh nyei njormh, njormh dangh hnangv lungh njang nzengc. Hnangv nor nor mbuo mangc gaax mbuo jiez gorn bueix mbu'ziex norm, liuz mbu'ziex norm jiez sin cingx daaih horpc. Mbuo ei jienv naaic zoux nor yaauc jiex oc. Taux ziangh hoc bueix, yie bueix aqv. Mv zeiz gorngv oix njormh aqv bueix nziouv. Haaix hnoi mv oix njormh nor, ziang naaic bueix hmuangx. Da'hnangv mbuo mienh gorngv nyanc hnaangx nor, haaix zanc hnyouv sie cingx daaih nyanc, hnyouv mv sie nor mv nyanc. Zoux bun mbuo nyei sin zaangc ziang naaic haaix jangx mongh mongh longx longx nyei la'guaih yiem. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo bueix njormh gaux liuz zoux bun mbuo henv oc. Ih zanc mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo manc-manc daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. se maiv haih goiv yienc. Tin-Hungh nyei hnamv weic oix mbuo sienx kaux Ziouv Yesu. Duqv yienc liuz nyei maengc mbuo ziouc maiv zuqc mietc. Ziouv biux mengh ninh nyei hnamv yiem Ziouv Yesu Giduc. Haaix dauh sienx kaux Yesu, wuov dauh duqv siemv ziangh maengc. Duqv Ziouv guangc zuiz, Ziouv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo ziouc haih hnamv mienh yaac haih hnamv Ziouv Tin-Hungh. Weic zuqc hnamv mienh nyei hnyouv se yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Hnamv Ziouv nyei mienh maiv zuqc aiv jienv Ziouv nyei waac njaaux. Zuov Ziouv zoux nyei, ei Ziouv ziangh nyei se biux mengh hnamv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo maaih lamh hnamv. Oix duqv baengh orn, oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn. Cuotv liuz Yesu, maiv maaih ganh norm mbuo haih njoux mienh. Kungx Ziouv Yesu zoux jauv bun mbuo mingh taux tin-dorngh. Tin-Hungh gengh hnamv mbuo, laengz bun mbuo duqv longx. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en ceix jiez daaih bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu, wuov dauh duqv siang ziangh maengc. Duqv Ziouv guangc zuiz, zipv Ziouv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo ziouc haih hnamv mienh yaac haih hnamv Ziouv Tin-Hungh. Weic zuqc hnamv mienh nyei hnyouv se yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Hnamv Ziouv nyei mienh oix zuqc aiv jienv Ziouv nyei waac njaaux. Zuotc Ziouv zoux nyei, ei Ziouv ziangh nyei se biux mengh hnamv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo maaih lamh hnamv. Mbuo maaih njien-youh weic zuqc mbuo duqv Tin-Hungh hnamv mbuo. Mbuo maaih njien-youh weic zuqc mbuo duqv Tin-Hungh hnamv mbuo. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz, mbuo gorngv taux lungh zaangc Diex se benx mbuo gamh nziex wuov dauh Ziouv fai? Se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv taux Ziouv hnamv mienh nyei hnyouv, yaac mv bieqc hnyouv taux gorngv lungh zaangc Diex za'gengh ndongc haaix nyei hnamv mbuo, mbuo ziouc hec duqv hnamv dorngc, sienx dorngc, liuz aengx njaaux mienh caux mbuo fih hnangv nyei bieqc hnyouv. Mbuo kungx ga'laaic zoux gorngv, Tin-Hungh naaic ciouv haic, qiex jiez siepv haic, haaix zanc yietc cien mangc jienv mbuo, zoux dorngc haaix nyungc nor ninh ziouc gaanv deix dorh mbuo mingh dingc zuiz fai dorh mbuo zoi njiec wuov deic nyuoqc kuotv gu'nyuoz mingh. Hnangv naaiv maaih dauh Ziouv nyei gong-mienh, ninh gorngv ninh yaac mv gaengh hiuv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Ninh za'gengh se longc qaqv nyei jorm hnyouv haic zunh doz gorngv, mbuo benx zuiz-mienh. Mbuo hnangv haaix nor haih biaux duqv ndutv Ziouv mv qiex jiez mbuo? Mbuo hnangv haaix nor haih biaux duqv ndutv mv bun Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz? Mbuo zuqc bangc Ziouv Yesu liuz aeqv, bun Ziouv Yesu tengx mbuo cuotv mv deix zuiz nyei zinh, weic bun mbuo mv zuqc njiec deic nyuoqc. Yiem gu'nguaaic ziepc nzaangc jaax, Ziouv Yesu tengx mbuo jaauv mi'aqv. Ziouv Yesu tengx mbuo tov mi'aqv. Ih zanc nor, Ziouv Yesu ziouc longc qaqv nyei tengx mv bun Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz. Mv baac gengh zien se gorngv mbuo kungx hnangv nor mangc naaiv nduqc norm dorngx, ziouc zoux bun mbuo hnamv nyei jauv za'naaic doix-dekc caux Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh se benx hnamv mienh nyei Ziouv. Ninh mv zeiz benx diqv dien haaix nyungc sic yaac dingc mbuo nyei zuiz, zoux ciouv bun mbuo nyei Ziouv. Mbuo gorngv Ziouv Yesu hnamv mbuo, mv baac lungh zaangc Diex se benx waac doqc nyei, ciouv nyei, mv buangv hnyouv mbuo zoux nyei yietc zungv sic nor, aav dangh mbuo ziouc zuqc dingc zuiz aqv. Maaih ziex dauh sienx Yesu mienh kungx hnangv nor hnamv taux naaiv, ziouc zoux bun mbuo haiz caux Ziouv Yesu haaix jangx zuoqc nyei, mv baac caux lungh zaangc Diex naaic ziouc naaic mv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor caux, hnangv haaix nor haih caux Ziouv zuoqc doic. Maaih deix mbuo mingh zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, yietv mingh taux waac leiz-baaix taangh, mbuo caux bouc yietv heuc m'zing buatc dauh mienh zueiz jienv go nyei, dongh wuov mbuo mv oix nyei mienh. Mbuo ziouc lorz dorngx go nyei, simv nqoi mv bun mienh buatc mbuo, mbuo yaac mv oix buatc laanh mienh. Mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz haiz mv njien-youh aqv, weic zuqc mbuo mv oix laanh mienh. Mbuo ziouc lorz jauv simv, se gorngv buatc ninh yiem naaiv, yie ziouc mv yiem, yie ziouc mingh wuov. Liuz aengx liemh mbuo i hmuangv yaac fih hnangv nyei. Ziex nzunc mbuo juangc jienv biauv yiem, mv baac mbuo nyei hnyouv mv duqv juangc, mv duqv benx yietc laanh mienh. Maaih deix mbuo i hmuangv juangc biauv hnangv, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei za'eix, mbuo mv juangc, zoux bun mbuo za'naaic mv zeiz benx yietc laanh mienh, benx i laanh mienh aeqv, juangc jienv yietc norm dorngx yiem hnangv. Mbuo mv haih mingh caux mienh zuoqc weic zuqc mbuo nyei hnyouv maaih nyungc nqenx jienv. Da'faanh mbuo hnamv gorngv, Tin-Hungh se benx ga'qiex beqv nyei Ziouv, maaih hnyouv buangv hnyouv Ziouv ziouc qiex jiez. Ziouv yaac oix dingc mbuo nyei zuiz. Mbuo ziouc mv hiuv duqv gorngv Ziouv hnamv mbuo. Mbuo yaac mv laengz bun Ziouv nyei naaiv nyungc hnyouv bieqc taux mbuo nyei maengc. Mbuo yaac mv oix mingh nitv fatv Tin-Hungh. Da'faanh mbuo haaix zanc zoux dorngc fai baamz zuiz, mbuo ziouc gorngv, Ziouv aac, meih benx cing-nzengc nyei Ziouv. Yie naaiv za'gengh waaic jiex ndaangc mi'aqv. Yie mv benx haic. Mbuo gorngv nyei waac se haaix jangx mbuo mangc piex Tin-Hungh. Mbuo mangc mbuo ganh waaic, mbuo gorngv Ziouv cing-nzengc, nzunc naaiv mbuo ziouc maiv doic mingh nitv fatv Ziouv. Mbuo ziouc lorz dorngx bingx, lorz dorngx mei jienv hnangv zinh ndaangc ndau wuov Aa^ndam bingx Tin-Hungh nor. Ninh gamh nziex Tin-Hungh daaih, ninh ziouc mingh bingx jienv wuov ndiangx-dorn fomv nyei ga'ndiev. Ninh la'kuqv mi'aqv gorngv Ziouv ndongc haaix hnamv ninh mbuo. Ziouv maaih hnyouv korv-lienh ninh mbuo i hmuangv. Ih zanc norm hoc ninh mv jangx aqv. Da'hnangv mbuo nor, mbuo kungx hnamv gorngv yie waaic, yie laih hlopv, Tin-Hungh cing-nzengc, Tin-Hungh longx haic, liuz zoux bun mbuo simv yaac biaux Tin-Hungh orqc, da'hnangv Aa^ndam mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv nor. Haaix zanc mbuo yietv zoux dorngc zuiz, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo dorngc Tin-Hungh mi'aqv, mbuo ziouc gamh nziex gau Tin-Hungh oix dingc mbuo nyei zuiz, fai Tin-Hungh oix njiec daaih zorqv mbuo nyei zuiz, mbuo ziouc biaux. Mbuo mv mingh lorz Tin-Hungh, mbuo aengx biaux go-go nyei mingh. Mbuo gaav laaic zoux gorngv biaux liuz Tin-Hungh mbuo a'hneiv njien-youh hnyouv, maaih baengh orn, mv zuqc gamh nziex. Gengh zien mbuo horpc zuqc tiux daaih lorz Tin-Hungh liuz aeqv, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo mv zeiz biaux. Mbuo ziouc se aengx biaux mingh lorz janx nyei ndie, mingh lorz diuv, mingh lorz zinh ndouv, Gunv zoux ziang naaic, maaih zuiz gunv camv, gunv zoux gunv naeqc jienv mbuo, gunv zoux gunv maeqv mv nqoi. Fai maaih deix mbuo ziang naaic mingh lorz ndau waac, haaix jangx fiou fim fiou gong-daqv nyei wuov nyungc za'eix weic bun mbuo aengx haih duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo ziouc qaqv mingh fongc horc, qaqv mingh zoux longx, gorngv longx nyei nduov mienh, weic bun Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Hnangv nor zoux se haaix jangx tengx duqv nyungc baav fai dangh baav, bun mbuo haiz hnyouv kuh yiem mv dien, mv baac gengh zien, naaiv se mv zeiz Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei. Meih zoux dorngc nyei jauv, mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hiuv. Meih laengz mv laengz, meih gorngv mv gorngv, Tin-Hungh yaac hiuv. Tin-Hungh bieqc hnyouv nzengc. Ninh oix mbuo mingh lorz ninh, liuz mbuox ninh gorngv mbuo laengz dorngc mi'aqv, tov ninh guangc mbuo nyei zuiz. Mv baac ninh zuov zuov mbuo gunv zoux gunv go nyei biaux jienv ninh mingh. Meih ganh ni, da'faanh meih haiz meih zoux dorngc liuz, meih hnangv haaix nor zoux? Meih gamh nziex mv daaih lorz Tin-Hungh liuz nyiemc zuiz bun Ziouv bungx nqoi meih fai? Fai meih bangc diuv zoux bun meih la'kuqv nzengc aqv, meih ziouc longc nzengc qaqv hopv diuv weic bun diuv gorngx jienv mbuo, bun mbuo nquin daaih mbuo ziouc mv hiuv haaix nyungc aqv. Hnangv nor nyungc mienh yaac maaih. Fai maaih deix ninh mbuo mingh bangc janx nyei ndie, bun mbuo buov liuz za'gengh maaih inv hlo haic, yietc kang dorngc jiex yietc kang. Fai aeqv, dauh baav mienh m'nziex haih hnangv wuov dauh Ziouv nyei gong-mienh nor, longc nzengc qaqv zoux Ziouv nyei gong, weic oix zuoqc mbuo ganh yiem zuiz cuotv daaih, mv oix bun mbuo hnangv loz nor, ziouc qaqv dorh gong daaih torngv jienv bun mbuo benx kuv mienh. Fai maaih deix mbuo bangc mbuo zaangc nyei ga'naaiv, mbuo ziouc mingh zoux benx fiou fim nyei mienh, mingh fiou gengx nyei mienh, maaih deix mingh zuqv lui-baeqc, zuqv houh-baeqc, bui jienv ndie-baeqc, nyungc-nyungc baeqc nzengc, weic oix zoux bun mienh buatc gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv taux mbuo zaangc nyei zienh. Mbuo oix zoux horpc nzengc, liuz mbuo gauh cing-nzengc mienh aqv. Mv nzunc mbuo nyei zuiz mv hnangv mienh nor camv. Se gorngv meih hnangv nor zoux, meih dorh Tin-Hungh mingh beiv ganh dauh zienh, m'daaih leiz mv go, m'daaih fih hnangv nzengc aqv. Gengh zien mbuo zaangc dauh Tin-Hungh, ninh mv maaih nyungc hnyouv. Ninh zanc-zanc bieqc hnyouv mbuo mienh, ninh yaac zanc-zanc hnamv mbuo mienh. Ninh yaac zuov jienv mbuo nzuonx daaih lorz ninh. Hnangv naaic mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv, mbuo oix zuqc sienx yaac zaangc wuov dauh Ziouv se mv zeiz hnangv loz-ziouv, loz-zienh dongh mbuo zaangc wuov, gamh nziex jienv zoux, gamh nziex jienv mbenc, gamh nziex jienv zaangc, mv baac mbuo mv hiuv duqv oix zuqc mingh haaix. Se gorngv mbuo duqv bungx nqoi yiem norm dorngx, mbuo nyei maengc za'gengh goiv yienc. Liuz mbuo ziouc bieqc hnyouv taux Tin-Hungh, maaih hnyouv hnamv mienh, mv zeiz gorngv zoux dorngc nyei jauv, hnamv dorngc nyei jauv zoux bun Tin-Hungh za'gengh benx ndau wuov mbuo mienh gamh nziex haic nyei yietc dauh Ziouv. Fai maaih deix mienh hnamv daaih gorngv, dongh mbuo gorngv taux Zaangc Diex, gorngv taux Diex, Dorn, Singx Lingh nor maah, buo dauh benx yietc dauh. Maaih deix mienh hnamv gorngv, Tin-Hungh se benx yietc dauh dongh waac dingc mienh nyei zuiz siepv nyei wuov dauh. Mv baac Ziouv Yesu se benx ndau waac maaih hnyouv hnamv mienh, korv-lienh mienh, liuz laengz tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mv baac naaiv se mv zeiz ei Ging-Sou njaaux mbuo nyei. Ging-Sou njaaux mbuo nyei naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv, Ziouv Tin-Hungh maaih hnyouv hnamv mienh. Mbuo mangc ninh bun Ziouv Yesu njiec daaih taux naaiv baamh gen daaih tengx mbuo, daaih tengx mbuo teix zuiz. Naaiv se weic zuqc ninh mv oix dingc mbuo nyei zuiz. Ninh se daaih hnangv nor zoux. Mv baac mbuo corc se kungx laaix zoux gorngv, mv dauh Zaangc Diex naaic mbuo zuqc zoux horpc, se gorngv caux bouc zoux dorngc, aav dangh ninh dingc mbuo nyei zuiz aqv. Mbuo ziouc oix zuqc bangc Ziouv Yesu tengx mbuo qaqv tov hnangv, mv zeiz nor mbuo biaux mv ndutv dingc zuiz nyei jauv. Naaiv yaac mv zeiz gorngv Ziouv Yesu njaaux nyei waac, yaac mv zeiz Ging-Sou njaaux taux Tin-Hungh nyei eix leiz bun mbuo duqv hiuv wuov. Ziouv Yesu daaih naaiv lungh ndiev se weic biux mengh lungh zaangc Diex nyei hnamv, biux mengh lungh zaangc Diex se benx haaix nyungc Ziouv. Ziouv zoux nyei nyungc-nyungc, mv gunv ninh gorngv nyei waac caux ninh zoux nyei gong, zoux bun mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei hnyouv. Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mienh, Tin-Hungh hnamv haic ninh zeix daaih nyei mienh. Mv baac mbuo haih mangc mingh Ziouv Yesu wuov, weic zuqc Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen se biux mengh Tin-Hungh nyei hnyouv, Tin-Hungh nyei eix. Tin-Hungh yiem naaiv zoux nyei nyungc-nyungc bun Ziouv Yesu hinc cuotv daaih. Mbuo oix hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnyouv, mbuo mangc Ziouv Yesu mbuo ziouc buatc aqv. Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen zoux gong 3 hnyangx, weic oix zorqv wuov Tin-Hungh nyei hnyouv koi nqoi daaih bun mbuo baamh mienh duqv buatc, gorngv Ziouv za'gengh ndongc haaix hnamv meih, Ziouv za'gengh ndongc haaix nyei korv-lienh meih. Tin-Hungh oix guangc meih nyei zuiz, oix zorc meih nyei baengc, yaac bun mienh daic mingh aengx haih nangh daaih. Liuz mbuo aengx buatc gorngv, Filipv benx yietc dauh Ziouv nyei sai-gorx. Ninh gorngv mbuox Ziouv Yesu, Tov meih biux mengh lungh zaangc Diex bun yie mbuo duqv buatc, yie ziouc za'gengh buangv hnyouv aqv. Mv baac Ziouv Yesu hnangv haaix nor dau? Ziouv Yesu dau duqv mengh nyei gorngv, Yie caux mbuo yiem duqv ndongc nor aqv, mbuo corc mv gaengh bieqc hnyouv, mv gaengh hiuv duqv yie. Se gorngv haaix dauh buatc yie, daaih dorngx buatc tin-dorngh Diex. Se buatc Dorn, daaih dorngx buatc Diex aqv. Meih hnangv daaih nor oix zuqc aengx gorngv, Tov biux mengh Zaangc Diex bun mbuo buatc. Meih corc mv sienx gorngv yie yiem Zaangc Diex daaih, liuz Zaangc Diex yaac paaiv yie daaih zoux ei ninh nyei za'eix. Mbuo corc mv gaengh hiuv taux norm dorngx wuov nyungc wuov. Ging-Sou gorngv, Ziouv Yesu ganh gorngv, Yie mv zeiz daaih zoux ei yie ganh nyei hnyouv, ei yie ganh nyei eix. Yie daaih se weic zoux ei Zaangc Diex nyei eix. Yie zoux nyei nyungc-nyungc se Zaangc Diex heuc yie zoux, yie cingx daaih zoux. Mv zeiz gorngv yie oix zoux nyungc yie ziouc la'guaih zoux aqv. Ziouv Yesu se benx Zaangc Diex nyei fangx zeiv, bun mbuo longc mbuo nyei m'zing mangc duqv buatc, liuz hiuv duqv Tin-Hungh. Tin-Hungh se daaih hnangv Ziouv Yesu nor, nyungc-nyungc hnangv nzengc aqv. Weic zuqc Tin-Hungh benx hnamv mienh wuov dauh Ziouv. Nyungc-nyungc dongh Ziouv zoux se longc hnamv mienh nyei hnyouv zoux. Mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc bun Tin-Hungh. Mbuo gan ninh nyei jauv, muangx ninh nyei waac. Mbuo laengz sienx kaux Ziouv Yesu, yaac dorngx mbuo sienx kaux Zaangc Diex. Mv gunv dongh mbuo zoux dorngc fai zoux zuiz nyei ziangh hoc, Tin-Hungh ziouc se hnamv mbuo. Dongh mbuo zoux dorngc nyei ziangh hoc, Ziouv zungv oix daaih lorz mbuo, weic daaih orn mbuo nyei hnyouv, yaac daaih guangc mbuo nyei zuiz. Ziouv oix daaih mbuox mbuo gorngv, Yie yaac mv dingc meih nyei zuiz, gunv mingh aqv. Ziouv benx hnamv mienh nyei Ziouv, mv maaih haaix nyungc hnamv ndongc Ziouv nyei dunh yunh. Ziouv bun naaiv nyungc hnamv haih zunc cuotv gamh nziex nyei jauv. Nyungc-nyungc dongh Ziouv Yesu yiem naaiv lungh ndiev zoux nyei gong, aengx liemh ninh ganh zorqv ninh ganh benx ziec nyei ga'naaiv yiem ziepc nzaangc jaax, laengz guangc ninh ganh nyei maengc. Naaiv se benx yietc nyungc zoux bun mbuo buatc taux Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv, gorngv Ziouv za'gengh ndongc haaix hnamv mbuo, ndongc haaix korv-lienh mbuo. Mv zeiz benx qiex jiez nyei hnyouv, mv zeiz benx nipc win nyei hnyouv, yaac mv zeiz benx nouz mienh nyei hnyouv. Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic mbuo. Mbuo mv hiuv duqv gorngv lungh zaangc Diex ziangh daaih benx haaix nyungc Ziouv, ninh nyei hnyouv hnangv haaix nor. Mbuo gunv mangc Ziouv Yesu zoux nyei gong. Mbuo mangc taux Ziouv Yesu gorngv nyei waac, njaaux nyei jauv, nyungc-nyungc yiem Zaangc Diex daaih. Mbuo hiuv Tin-Hungh nyei hnyouv, mbuo mangc Ziouv Yesu. Ziouv Yesu laengz daaih benx baamh mienh, ninh ganh yaac benx Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv Ziouv Yesu hnamv mbuo, Tin-Hungh nouz mbuo. Ziouv Yesu daaih njoux mbuo, mv baac lungh zaangc Diex dingc mbuo nyei zuiz se maiv zeiz. Ziouv maiv oix dingc mbuo nyei zuiz, cingx daaih laengz bun Ziouv Yesu njiec daaih taux baamh gen, weic tengx njoux mbuo nyei lingh wuonh, njoux mbuo hnamv nyei jauv, njoux mbuo nyei maengc, bun mbuo haih zoux duqv horpc Zaangc Diex nyei hnyouv. Ziouv Yesu ganh yaac gorngv, nyungc-nyungc dongh Zaangc Diex paaiv nyei ninh zoux nzengc. Ninh mv zeiz ei ninh ganh nyei eix zoux. Ninh ei lungh Zaangc Diex nyei eix zoux. Weic naaiv za'gengh buatc gorngv Zaangc Diex za'gengh hnamv mbuo, mv hnangv mbuo baamh mienh nyei die orqc. Nzunc baav mbuo beiv mbuo ganh nyei die, zoux bun mbuo ziang naaic gamh nziex Tin-Hungh, mv oix Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh mv hnangv mbuo nyei die ciouv. Tin-Hungh mv zeiz gorngv haaix nyungc horpc deix mv horpc deix, nqongh mv nqongh nyei, longc qaqv nyei zioux meih fai longc qaqv nyei hemx meih. Ninh buatc, ninh hiuv, ninh oix bun meih ndutv, oix bun meih guangc hnangv. Hnangv naaic nor mv horpc nyei jauv mbuo ganh zoux mbuo yaac mv haih guaix ninh. Liuz mbuo yaac jangx jienv ndutv nyungc Ziouv hnamv mbuo, mv gunv mbuo benx haaix nyungc mienh, Ziouv yaac za'gengh hnamv mbuo orqc. Mienh muoz-doic, mangc daaih ih hnoi ziangh hoc yietc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo buangh mbuo maaih aengx gorngv jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27 อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27 Myanmar, 5万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.